Itu rancak, tapi nan bautang bayia. Jan nasi lamak di bawah jambatan, mautang lamak mambayia anggan. Iya kan? Tu. Kato Nabi Musa, "Kok bautang na, Pak, jua ka ambo cicil, ambo ndak bapitih. Tapi engkau amuah." Iya kan? Nabi Musa senyum sajo. "Ado aka ciek lai, kalau engkau amuah juo, ah, tu. An ta'jurani samaniya hijaj, gubaloan kambiang ambo salapan kali rayo haji." Kalau apak Nabi Musa, bah, kalau ambo Nabi Musa, ndak nikah jo anak apak, ndak anti je. Iya kan? 8 tahun ka gubalo kambiang, iko lah 10 tahun karajo, ndak apak gaji tu je. Ka apak tambah lo 8 tahun lai je. Ndak nikah jo anak apak, ndak anti je. Tapi Nabi Musa ko iko urang. Nyo bapantun sakali lai. Ah, katonyo, "Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang." Pandai bana apak manembak. Manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, Pak. Goncang di dalam tu rasonyo. Ambo amuah, Pak. Rupo lah kanai ati lo nyo kan. Nabi Musa itu rancak. Ko bara ka banyak padusi ko, ndak ado sarancak itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari dingin di Padang Panjang, urang marandang galu-galu, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakeh lalu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka haditsu Musa, idz nada rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. Idhhab ila Fir'auna innahu tagha. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Fa arahul ayatal kubra. Fakadzdzaba wa asa. Tsumma adbara yas'a. Fahasyara fanada. Faqala ana rabbukumul a'la. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Faghfirli. Faghafara lahu. Innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Nurussalam, Tabek Gadang, Gantiang, Padang Panjang, beserta seluruh bapak pengurus yang telah mengabdikan diri di sisi Allah, baik membangun Fisik musala ini yang sangat indah, bagus, dan asri, tenang jamaah untuk salat di dalamnya. Seiring dengan pembangunan fisik, kita juga mengadakan pembangunan mental dengan mengadakan kajian-kajian Islam, baik kajian khusus seperti fikih memandikan mayat, mensalatkan mayat, dan fikih pembahagian harta warisan, dan juga ada pengajian mungkin mengenai sejarah, dan ada mengenai tauhid. Dan juga kita adakan seperti malam ini tabligh akbar, nan ustadnyo lah talambek datang. Tapi ambo batarimo kasih, jamaah saba manunggu. Ya Allah, masuaklah urang Tabek Gadang ko ka dalam sarugo. Amin. Samo jo Nabi Muhammad, sampai Nabi Isa, basamo-samo tolong kami, ya Allah. Kami ndak bisa, ndak talok masuak narako. Masukkanlah kami ke dalam sorga. Salah satu ciri orang masuk sorga itu apa? Adalah orang yang sabar. Benarkah demikian? Ah, kita lihat. Jannatu adni yadkhulunaha. Sorga Adnan masuk ke dalamnya. Siapa? Wa man salaha, orang-orang saleh. Dari mana? Min abaihim, bapak-bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan-pasangan hidup mereka. Wa zurriyatihim, anak-anak cucu mereka. Setelah orang-orang itu berkumpul di dalam surga, malaikat yadkhuluna alaihim min kulli bab. Maka malaikat masuk di setiap pintu itu. Apa katanya? "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Selamatlah engkau, wahai orang yang dalam surga ini, kamu mendapatkan ini karena kesabaranmu. Salah satunya sabar menunggu ustad dari Jakarta. Ambo ulang mandoaan baliak, mudah-mudahan sadonyo masuak sarugo, ya Allah. Amin. Kalau ambo disuruah lo mangaji malam kini baliak, kaji lah banyak disampaian. Sarupo pangajian Ustadz Samad, ya kan? Pangajian Ustadz Adi Hidayat, kemudian pangajian Ustadz Syafiq Reza Basalamah, kemudian Ustadz, banyak sekali pengajian. Tambah jo pengajian-pengajian nan kito danga malalui radio, TV, YouTube. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Batanyo ambo ka jamaah nan datang, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Ha, kalau ambo ulang lo mangaji malam kini, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Kemudian nan ambo hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Lurah, Ibu-ibu ketua Bundo Kanduang, ketua BKMT, ketua Asiah, tamasuak ketua Julo-Julo. Semuanya ibu-ibu kami ini adalah Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Saya doakan seluruh Bundo Kanduang ko masuak sarugo. Amin. Kemudian, bapak-bapak, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Mudah-mudahan bapak-bapak sehat-sehat sajo. Amin. Kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak pintak, buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amai kok tuo. Iyo tu? Ah, nan iyo. Iyo, pangganti amai. Amin. Mudah-mudahan anak bujang kito jadi anak saleh, anak gadih kito manjadi anak salehah. Amin. Jadi, ujuang tabu nan ka kito tanam kini, ambo taragak manyampaian di siko ko curito Nabi Musa. Lai ndak, Pak? Kalau ndak, ambo pai se lai. Lai ndak, Pak, kan? Nabi Musa ko, ibu-ibu, kaum muslimin, kisahnyo rancak. Baa, inyo nan barhasil mangalahkan Firaun, tapi inyo maso ketek sampai bujang dipaliaro dek Firaun. Ah, di sini nampak bahwa yang berkuasa itu tidak satu pun manusia, tetapi walaupun raja besar yang terkenal, dia hanya dipinjamkan kekuasaan. Jadi, kalau ado ibu-ibu, apak-apak jadi rajo bisuak, jan kagadang-gadangan. Ya kan? Rajo mutlak tu Allah. Dibandiangan jo Netanyahu, dibandiangan jo Donald Trump. Donald Trump ko lai tahu ibu di ma nagari asalnyo? Lai, presiden Amerika kini tu, ah. Lah duo kali jo kini mah. Urang Payokumbuah Taram, si Donald anak Taram. Ha. Jadi, tibo di Amerika nyo tuka se Donald Trump. Tu ado presiden Amerika nan sabalun iko, Joe Biden. Ah, tu urang Piaman tu. Ajo Biden. Jadi, Fir'aun itu yang sangat tersesat, dia mengatakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Jadi, sudah banyak orang itu yang mengakui Fir'aun sebagai Tuhan. Ya kan? Ya kan? Pernah terjadi dialog Fir'aun ini dengan iblis. Nyo datang di iblis. Iya kan? "Engkau lebih berbahaya dari saya," kata iblis. "Ambo tausia dari sarugo, itu dek mangecekan asa diri ambo dari api, labiah baiak dari Adam. Ana khairum min," tu kecek ambo ka Allah. Kutiko ambo disuruah sujuik ka Adam, ambo ndak namuah, a nan ambo kecekan, "Ana khairum min," saya lebih baik dari Adam tu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Jadi, saya menyombongkan kejadian saya yang lebih baik menurut saya dari Adam. Satu kali sombong itu, saya terusir dari surga. Sedangkan saya, dahulunya adalah imam para malaikat. Engkau berbahaya sekali, Fir'aun. Iya kan? Engkau mengatakan dirimu Tuhan. Itu adalah hak Allah. Kamu berbahaya sekali. Takuik Fir'aun, kalau engkau lah banyak mempengaruhi. Iya kan? Ndak jadi lo urang ko hormat ka engkau lai. Urang lah banyak mampatuhan engkau. Acu itu lo caronyo manambah supayo Fir'aun ko indak mangatokan dirinyo ndak Tuhan baliak. Ditagahan dek iblis. Nah. Ketika Fir'aun itu berkuasa, ibu-ibu dan bapak-bapak, ada seseorang yang hamil. Ah, itulah dia ibu Nabi Musa. Iya kan? Ah, ketika itu Fir'aun bermimpi. Ah, ditanyoan takwil mimpi ko ka urang. "Apo mimpi ambo ko aratinyo?" "Nanti akan lahir seorang anak laki-laki, dia akan mengalahkan engkau." Ah, dibuat kebijaksanaan yang di luar pri kemanusiaan. Baa caronyo dinyo, supayo jan ado anak laki-laki nan mangalahnyo nanti, satiok nagari, satiok RT, satiok RW, satiok rumah, itu nyo catat sia ibu-ibu nan manganduang sinan. Iya kan? Ah, kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kalau anaknyo laki-laki dibunuah. Ibu Nabi Musa ko lah ado anaknyo padusi, namonyo Maryam. Anyo ingin lo dapek anak laki-laki. Awak kan baitu juo. Kok dapek anak padusi ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo. Bungo satangkai di halaman, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok dapek anak laki-laki, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Jadi, ibu Nabi Musa ingin lo anaknyo laki, tapi inyo sangaik takuik, karano lah dicatat. Baso di rumah ko ado ibu hamil. Ah, makonyo mandoa se ka Allah, "Ya Allah, saya Ah, lahialah anak. Doa ibu Nabi Musa ko makbul. Baa caronyo, lah sampai 8 bulan umua anak ko, lupo si Fir'aun jo pembesar-pembesar kerajaan yang lain. Ayolah, hebat urang Padang Panjang. Oto mogoknyo agiah jo bensin. Ya kan? Kalau iko oto jalan ndak baa. Ha, mudah-mudahan masuk sarugo, cek lai, amin. Ya kan? Amin. Ya kan? Ambo minum lalu, di. Ya. Lah 8 bulan umua Nabi Musa, lupo se urang karajaan Fir'aun ko. Bahaso di situ dulu ado urang hamil. 8 bulan kan lah tagok anak tu. Ah, takana di urang ko nak mamareso ka rumah. Sebelum itu, datanglah para malaikat melalui kakak Nabi Musa yang bernama Maryam itu. Apa katanya? Masuakan anak ko ka dalam peti, anyuikan ka batang aia. Bu, jan ibu caliak jo teh talua tu, ndak untuak ibu tu. Itu untuak apak-apak. Ya kan? Nampaknyo ibu-ibu ndak ka diagiah kan? Lah. Ya kan? Kamari tu lah mancaliak. Sagadang tu Sungai Nil, bara gadang aianyo. Dimasuakan anak ka dalam kotak-kotak, dianyuikan, lai mungkin salamaik? Indak. Ya kan? Nah. Tapi yang berkuasa Allah. Dengan sabar dianyuikanlah anak. Lai sampai ka lauik? Indak. Istana Fir'aun tu di tapi batang aia. Bakelok peti ko ka sinan. Istri Fir'aun ka mandi. Ya kan? Ibu Asiah tu. Ibu Asiah tu kan suaminyo kapia tu, Bu, ah. Tapi nyo maabehan suaminyo iko. Ya kan? Pagi-pagi kalau nyo ka mamasak, Ibu Asiah tu, nyo tanyo lakinyo, ndak sembarang mamasak sajo. "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ibu lai cito. Indak Firdaus doh, Firaun. Ya, Firaun. Orang kejam. Jadi, ketika bayi tadi mendekat ke tepian, diraiah peti tu dek Ibu Asiah. Disingkokan, kiro bayi di dalam, laki-laki. Ya kan? Istri Fir'aun ko samo jo ambo kini ko, kanai apo namonyo? Gata-gata. Ha, gata-gata. Ah, bagitu bagesoh kulik ibu tu jo kulik Nabi Musa, sehat kadanyo tadi. Ha, ya kan? Itu namonyo irhas. Keajaiban Nabi ketika kecil. Keajaiban Nabi setelah dewasa, itu namanya mukjizat. Ketika kecil, irhas. Tibo balarinyo Ibu Asiah ko kateh, "Da Fir, awak dapek anak di batang aia." Baitu bersentuhan kulit. Mangecek Fir'aun, "Caliak lo, laki-laki anak ko padusi." Laki-laki je. Ah, kalau laki-laki harus dibunuh. Langsuang dicabuik pisau. Iya kan? Apa kata Ibu Asiah? "Kito lah lamo manikah, ndak dapek anak. Kini dapek anak dek awak, manga dibunuh?" Ya kan? Ambo lah buek peraturan anak laki-laki dibunuh. Kini kalau awak mamaliaro iko, barati awak manyalahi aturan awak sandiri. Nan kato Ibu Asiah, "Ambo ingin mamaliaro anak ko. Kalau kareh jo ati Da Fir mambunuah, bunuahlah, karano Da Fir rajo. Tapi caraian ambo ari kini." Iya kan? Mandanga ka carai tu, Pak, indak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. Manga carai nan dimintak diak, ndak sampai ka sinan di Uda doh. Indak bunuah, indak malah. Kenapa begitu? Karena istrinya itu sangat cantik. Iduangnyo co dasun tungga, daguaknyo labah mangirap, bulu mato samuik baririang, bibia tipih asam sauleh. Mukonyo pauah di layang, rambuik panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah. Jadi, dek istrinyo ko rancak, ya kan, takuik Fir'aun ko ka carai. Ah, dipaliaro lah. Sekarang nampak lagi bahwa yang berkuasa Allah. Paliaro anak. Ah, manyusuannyo baa? Istri Fir'aun ko ndak baranak ketek, tu ndak baraia susunyo doh. Iya kan? Nah. Kan kutiko baranak urang padusi, baraia susunyo. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dibueklah pengumuman di tapi jalan. Siapa yang mau menyusukan anak raja, dikasih tiga fasilitas. Yang pertama, PBB tidak membayar. Nah. Kini PBB ko kan nyo naiak ni urang. Apo ndak mambayar, ya kan? Nah. Yang kedua, gaji diberi beberapa cukup. Bara cukuik gaji diagiah. Nan katigo, tingga di istana salamo manyusui. Nah, badatanganlah ibu-ibu nan punyo anak ketek ka sinan untuak manyusukan anak, tapi ndak ado nan namuahnyo doh Nabi Musa manyusu jo urang. Namuahnyo. Ah, tahulah induaknyo. Ya kan? Pergilah ibunya ke sana. Alhamdulillah, ndak satu pun orang yang tahu, termasuk Fir'aun dan istrinya, bahwa ibu ini yang punya anak. Baitu amaknyo tibo, lansuang ka Nabi Musa baitu. Samo jo apak minum teh talua kan. Lansuang abih deh. Ah, disusuanlah dek induaknyo. Ah, di sini kata-kata sabar satu lagi. Iya kan? Karena ibu Nabi Musa itu sabar menghanyutkan anaknya. Sebab itu ndak logis, anak dihanyutkan akan selamat. Iya kan? Ndak mungkin. Karena sabarnya dibayar oleh Allah kontan. Anak urang dibunuah, anaknyo indak, malah dipaliaro. Iya kan? Inyo nan manyusuan sandiri anaknyo, digaji dek rajo bara cukuik. Iya kan? Tingga di istana, PBB ndak mambayia. Iya kan? Ah, itu ibu-ibu. Ini karena sabar. Bu, banyak sabar, yo. Kalau pamberang suami ibu, jan dilawan. Kalau ado suami nan suko emosi, jan dilawan. Supayo rumah tangga tu tetap utuh. Ambo takana dulu, buya kito, Buya Duskiman Saad. Kan nyo urang Kampar tu, babini siko, ya kan? Kecek Buya Duskiman Saad ko, kalau berang laki ka awak, "Apak kau," cek, kan bitu kecek ka awak. "Apak lah lamo maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak." "Amak kau," amak pai baralek baru dah, kok ado pasan uda. Baiknyo. Kuliah aja lah ambo. Iya kan? Gilo kau. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai. Inyo dikecek malang. Atu Buya Duskiman Saad tu. Urang Sumando, Padang Panjang, patang ko kami mangaji ka Kampuang Liau. Namo perkampuangan tu perkampungan ikan patin. Ah, di sinan kampuang beliau tu. Beliau dosen di UIN Padang. Tapi umurnya ndak terlalu panjang, hanya 58 tahun sudah meninggal. Ya kan? Ah, jadi sabar ini pasti masuk surga. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu, sampailah Nabi Musa ko bansua-ansua jo gadang, bujang. Dek nyo calon nabi, tentu calon nabi ko pasti IQ-nyo tinggi. Ah, istana Fir'aun tu kan bapaga jo patuang sado tu. Nyo kabek patuang tu jo tali, nyo elo jo kudo. Abih rabah sadonyo. Nyo kecekan urang, Musa nyo runtuahi paga istana, biasolah. Si Musa tu anak bodoh tu mah. Dahulu api nyo makan. Jadi Nabi Musa ko dulu tu tingga carito dijapuik baliak yo. Inyo baraja tagak. Ah, kalau anak awak kini kan ado gerobak-gerobaknyo dibali, dijua urang kan, tingga masuak sajo ka dalamnyo. Hanyo baroda. Kalau ambo dulu dibuekan buluah dek urang gaek, dipakuan di apo ko, di tonggak rumah gadang. Awak baraja tagak tu manggabai ka sinan. Ah, Nabi Musa ko jangguik Fir'aun ko panjang. Ka sinan nyo bapacik baraja tagak tu, tacabuik jangguik tu, tu badarah tunggua jangko. Iyo anak, den bunuah jo anak ko, cek. Nyo kalua lo pisau liak. Ah, kecek bininyo. Dah, uda rajo pi kadang-kadang uda bodoh lo, cek. Iya kan? Inyo anak ketek baru ma tantu dinyo, cek. Kini cubolah uda uji, cek. Ambiak baro sapiriang, ambiak kue sapiriang, cek. Nan ma nan ka nyo ambiak, cek? Iya kan? Diagiah kue, kue ko ndak bacahayo doh. Tapakiak. Ah, tu ngko Nabi Musa tu lidahnyo agak kelu. Maka dikembari dia berdakwah dengan adiknya Nabi Harun. Iya kan? Atu mangko inyo taruih mandoa. Jadi awak ka mangecek, ka manga se, baco doa Nabi Musa. Doanyo ko dalam Quran, surek Taha. "Rabbisyrah li sadri." Ya Allah, bukakanlah pintu hati saya. "Wa yassir li amri." Mudahkan urusan saya. "Wahlul uqdatam min lisani." Kemudian luruskanlah lidah saya kembali. "Yafqahu qauli." Agar orang percaya, paham dengan bahasa saya. Itu doa ndak doa sembarangan, Pak. Doa di dalam Al-Quran berasal dari doa Nabi. Itulah doa nan ka banyak kito baco. Ambo maso ketek-ketek dulu, Pak, nan kecek urang gaek ko doa lo. Urang gaek-gaek di kampuang apo, iya kan? Ambo nan tunjuakan doa. Lai nyiak. Kalau bajalan malam, ang baco iko, cek. Ah, tu nyiak. Anjiang itam manyalak, itam manyalak, antu paburu. Kok ado lalu setan mainda lah dahulu. Ha. Itu indak doa, itu tu. Ya kan? Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, ya kan? Jadi, baro nyo makan dulu, cek. Ah, biasolah, bisuak dipelok lo paga tu, cek. Apo nan nyo rusak dek Nabi Musa, nan ka manyasekan tauhid, nyo rusak di istana tu sado. Tapi Fir'aun terkontaminasi, dia anak bodoh, kecek Fir'aun. Suatu kali setelah agak dewasa juga Nabi Musa, berkelahilah kemanakan Fir'aun jo Bani Israil. Nabi Musa ko sukunyo Israil. Kapayahan Israil ko. Dibantu dek Nabi Musa. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, ndak bantu maninju doh, mamisahan tu. Ndak usah lah bacakak juo. Karena yang satu kemanakan raja, dia merasa di atas, nyo tendang Nabi Musa. Kiro Nabi Musa ko, bapak-bapak, pandai namonyo ilmu akido. Iya kan? Nyo palituakan urang tu, kemudian nyo nantian kakinyo tu jo siku, sasudah tu lutuiknyo tibo di paruik ko. Ah, mati. Mati urang tu. Iya kan? Apa kata Nabi Musa ketika itu? Tu ayatnya sudah saya bacakan tadi. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Tuhan, ambo lah maniayo diri ambo. Ambo ndak sangajo ka mambunuahnyo doh, ya Allah. Tapi kanai lutuik ambo, takdir Engkau nyo maningga. Faghfirli, ampunkan saya, ya Allah. Rupanya Allah sangat tahu memang Nabi Musa ndak, jadi ado urang ko, Pak, urang tabunuah dinyo, pi manuruik agamonyo ndak salah. Ya kan? "Rabbighfirli." Langsung dijawab, "Innahu huwal ghafurur rahim." Diampunkan dek Allah. Ah, diimbau urang ka Fir'aun liak. "Pak, Apak indak jo picayo anak bodoh, anak bodoh jo. Tu kamanakan apak lah mati kini tu. Caliak dek Fir'aun kio. Dipersiapkan oleh Perdana Menteri, Menteri Pertahanan, namanya Haman. Ya kan? Untuk mengejar Nabi Musa. Nabi Musa ko lah lari. Sia nan manyuruah lari? Ado urang nan sayang jo baliau. Ya'tur rajul, datanglah seorang laki-laki dari sudut kota. Min aqsal Madinah, dari sudut, yas'a, menyeru dia kepada Musa. Qala ya Musa, innal mala' ya'tamiruna bika liyaqtuluka, fakhruj inni laka minan nasihin. Larilah dari siko dulu. Raja akan menangkapmu untuk dibunuh, bukan sekadar ditangkap. Ya kan? Ha, itulah kalabihan urang ka calon rasul tu, Pak. Kalau awak ka dibunuh urang tu, kan panik se nan tibo. Nabi Musa ndak. Sabalun inyo lari tu, inyo mandoa. A doanyo, "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Urang kalau cameh kabanyakan, kan amaknyo nyimbau, "Deh, Mak, tolong, Mak." Iya kan? Nabi Musa ndak. "Rabbi, oh Tuhan ambo, najjini, linduangi ambo, paliaro ambo dari kaum yang zalim." Tu sambia lari tu. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kalau awak ado takajuik-kajuik, kok api sagalo macam, baco doa Nabi Musa ko. Atau patuih sagalo macam. Iya kan? Kaum muslimin, dek pakancang larinyo, tibolah nyo di namo nagari, namonyo, namo nagarinyo, namo. Di sinan nan jadi nabi kutiko tu Nabi Su'aib jadi rasul. Madian. Bara jauahnyo lari baliau tu, dari Mesir ka Madian. Ba mangko kuaik na Nabi Musa tu. Nabi Musa tu bulunyo, Pak, kalau baju-baju tipih, wah, tabuak dek bulunyo. Dadonyo kekar, samo jo Arnold Schwarzenegger, samo jo Sylvester Stallone, samo jo Eddie Ray. Kekar. Kalau sarupo ambo ko ndak kekar, ko Sutan Saripado namonyo. Tinggi paruik dari dado. Ya kan, ko jelek. Ya kan? Kalau itu sudah dua. Ya kan? Nah. Kekar. Jadi, paruik sangaik lapa sajauah tu lari. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, tibo di Madian tu ado sumua, Pak. Ari nampaknyo musim paneh, barabuik urang maambiak aia sinan, jo embe, sumua apo, eh. Tantu pompa Dragon ndak ado kutiko tu lah, ya kan? Jadi jo embe manyauak aia tu. Ado anak gadih baduo, nyo sabar sajo. Urang barabuik maambiak aia tu, nyo duduak sajo baduo. Ah, tibo jiwa sosial Nabi Musa. "Diak, udahlah sajam tagak siko. Adinda ndak sato maambiak aia tu. Pabilo ka dapek aia lai, ari lah malam," kato Nabi Musa. Ah, kato anak gadih tadi, kalau padusi ko barabuik aia jo laki-laki nan banyak tu, baiko malu ayah kami. Siapa ayah engkau? Ha, ya kan? Kata Nabi Musa, "Qala ma khatbukuma?" Ayah kami ko orang tua yang dihormati. "Qalata nasqi hatta yusdirar ri'a." Bialah bubar urang tu dulu. "Wa abuna syaikhun kabir." Ayah kami sudah tua, tapi orang hormat dengannya. Ah, kecek Nabi Musa dalam hatinyo, "Iko anak gadih rancak na akhlaknyo. Ya Allah, kok dapek dek ambo bini nan sarupo iko ko nanti, ya Allah." Awak dikaja musuah mah, pi dek nyo urang normal, takana dek nyo babini. Kini banyak urang, Pak, ndak ado ge dikaja musuah doh, umua lah 35, lah nyo bini lai. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Ah, itu dikaja musuah, takana jo dek nyo babini. Ah, bialah ambo tolong. Nyo agiahan embenyo di anak gadih tadi. Ternyata sumur itu batutuik saparo jo batu. Urang lah banyak mangkek batu tu, ndak talok dek urang. Di Nabi Musa nyo itu sabalah tangan. Tabukak pintu sumua tu sadonyo. Ah, banyak urang dapek maambiak aia. Lah dapek aia duo embe, nyo minuman kambiangnyo lah. Atau diambiak lo dek Nabi Musa baliak. Ya kan? Sudahnyo maambiak aia tu, nyo cigin se pulang lai. Nabi Musa ko indak lo batanyo, do batanyo lah paruik sadang lapa, nak di ma perak 10.000 siko dia, ya kan? Paruik uda lapa bana. Kalau Musa nan kini dapek manolong urang tu, ah, banyak nan ka nyo tanyo. Ado ndak di Instagram dia? Ya kan? Ado ndak di Facebook? Bara nomor HP? Buliah uda mahubuangi? Banyak tanyonyo tu mah. Nabi Musa ko dek karano Allah se manolong. Ya kan? Hanyo tagak se di batang kayu mandoa. Ah, doanyo ibo lo mandanga, Bu. "Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Ambo fakir na kini ko, ya Allah. Dikaja dek Fir'aun. Jadi anak gadih tadi dek ditolong Nabi Musa tu capek nyo tibo di rumah. Nyo tanyo dek ayahnyo, "Baa ko capek tibo, Nak?" Nan biaso lah sudah sumbayang Isya, alun nyo pulang. Ado anak bujang tadi, Yah. Nampaknyo indak urang tabek gadangnyo doh, Yah. Urang asiang nampaknyo. Tapi anak tu elok, Yah. Baa eloknyo? Inyo nan manolong kami maambiak aia. Kini urang lah bebas tu, tutuik sumua tu lah nyo bukak. Tapi nampaknyo mukonyo pucek, Yah. Mungkin kalaparan. "Yah, maafkan kami yo, Yah. Kami lupo lo batarimo kasih ka inyo," cek. Ya kan? Kiro ayah anak tu Nabi Su'aib. Pasti anak tu anak elok, cek. Indak berang ka inyo? Indak. Nyo mandoa nampak di kami basanda di batang kayu, cek. Ah, japuiknyo pilah, kito jamu nyo pulang makan, cek. Malu ambo, Yah. Ndak baa doh, anak tu anak elok tu mah, cek. Ah, batua tu lah, nyo kan baduo tadi, samo-samo gadang tu, eh. Uni lah pai indak, adinda lah, cek. Faja'athu ihdahuma, rupo yo ciek jo nan painyo. Maka datanglah salah satu dari kedua gadis tadi, tamsyi ala istihya. Bajalannyo, tapi dalam keadaan malu. Ah, itu nan anak gadih, nan bataratik tu, malunyo. Ndak bitu-bitu keceknyo ka anak bujang. Itu genit namonyo. Ya kan? Nah, genit. Ya kan? Nah. Istihya, gadis yang tinggi itu harganya yang pemalu. Tapi laki-laki, kalau kanai ati ka urang pamalu tu, jan malu lo manggaduahnyo. Nyo dalam ati se malu tu nyo. Ya kan? Sabananyo, ha? Mukonyo se, di dalamnyo nak nio tu mah. Cuma nyo ndak muah maungkapkan, ah, itu rasio padusi, nan bujang-bujang kalian, eh. Sabab urang ko lah pangalaman nyo lah. Ya kan? Lah, monyo bujang lah dulu ko mah. Ya kan? Kini nan lah 73 tahun 3 bulan. Ya kan? Lah gaek. Tapi kecek urang nan mancaliak, ambo kakaknyo lai tayuang tidak. Alhamdulillah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, jadi ka diimbau Nabi Musa ko tu ndak tantu namonyo. Awak malu. Baa caronyo supayo Nabi Musa ko maengong. Nyo goso-gosoan tarompanyo ka kasiak tu. Tu bunyi-bunyi. Mancaliak Nabi Musa ka balakang. "Diak." "Iyo, Da." "Kalau mato Uda ndak salah, adiak kan maambiak aia tadi?" "Iyo." "Manga kamari?" "Adiak gadih, ambo bujang, ari lah malam. Buruak cando dipandang urang, beko macam-macam kecek urang." Ah, katonyo, "Inna abi yad'uka liyajziyaka." Saya ke sini bukan kemauan saya. Saya disuruh oleh bapak saya. A nan nyo suruah, "Ajra ma saqaita lana," maundang Uda pulang makan. Ya kan? Ha, paiak. Ah, bajalanlah anak gadih ko di muko sabagai panunjuak, kiro angin kancang. Nyo angkek makanahnyo dek angin, tu nampak batihnyo. Ah, Nabi Musa lansuang itu, ah. Kalau Musa nan kini, tapana mancaliak tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Ya kan? Nah, rasaki macam. Nah. Ah, kato Nabi Musa, "Diak, bialah Uda dahulu tunjuakan sajo dari lakang." Ndak amuah Nabi Musa lakang lai. Jadi, orang yang taat itu ndak tangguang-tangguang. Ya kan? Iko kijang tauik ko mah, apo ko mah, ndak baitu keceknyo. Ko tingga ado abih sajo ko nyo lai, cek. Ah, jalan muko. Tibo di rumah Nabi Su'aib tu, lah ado gulai cancang rabuang sarupo di gumarang. Iya kan? Lah ado sate sarupo Mak Syukur. Iya kan? Cukuiklah makanan sinan. Iya kan? Lah itu sakecek Nabi Musa. Samo jo kami datang di Jakarta ko, alun makan lai, nak. Ah, kato Nabi, pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, nak, makanlah nasi nan taedang, kito makan basamo-samo. Itu kok jo bahaso Minang, Nabi Su'aib ndak ado lo ngecek model itu tu. Kok jo bahaso Minang. Nyo jawab lansuang dek Nabi Musa, dek paruiknyo lah lapa, ndak mupakaik ka inyo, di jo sia nyo ko pakaik nyo sorang. Iya kan? Dari Pitalah ka Batipuah, sasimpang jalan ka Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah. Habis. Lah sudahnyo makan, lah sandaonyo ka ateh ka bawah. Iya kan? Ah, kato Nabi Su'aib, Nabi Su'aib ko tu lah dapek curito dari Allah, Pak. Nyo Nabi mah. Iya kan? Mungkin kecek Allah, setelah engkau dia yang akan jadi rasul. Pelihara dia aja. Nyo tawar dek Nabi Su'aib ko. Ah, kato Nabi Su'aib ka inyo, "La takhaf." La takhaf tu jan takuik. "Najauta minal qaumiz zalimin." Jan takuik dari Fir'aun nan zalim tu. Siko ndak daerahnyo lai. Siko daerah ambo. Ah, siko se lah nak. Ya kan? Ah, engkau ingin kerja di mana? Di peternakan atau di perkebunan? Di Nabi Su'aib ko ado duo usahonyo, perkebunan dan peternakan. Nabi Musa ko dek lah tabiaso sajak ketek, walau kambiang, ah, ambo di peternakan se lah, Pak. Walau kambiang Nabi Musa. Ndak ado digaji doh, Bu. Makan se duo kali saharinyo. Ndak ado digaji. Ya kan? Apakah Nabi Musa itu marah? Tidak, dia sabar. Anak gadih tadi nan tak tahan, dek lah 10 tahun. Ah, kecek anak gadih tu ka ayahnyo. Qalat ihdahuma, berkatalah salah satu dari anak gadis itu, "Ya abati sta'jirhu, inna khaira man ista'jartal qawiyul amin." Nah, jadi kalau ibu ingin maulang curito ko, biko dalam surek Al-Qasas. Ko curito ko ndak samo jo Magek Manandin ko doh, Al-Quran mah. Iya kan? Yah, ibo awak, Yah. Lah 10 tahun Uda Musa ko karajo siko. Angkeklah nyo jadi karyawan tatap awak lai. Kaluaan NIP-nyo lai. Gajinyo lai, Yah, ibo awak. Bab itu, syaratnyo manuruik ayah lah cukuik. Ah tu, ambo mamparatian 10 tahun ko, Yah. Dia qawi. Apa itu qawi? Produktif. Ndak mamiliah-miliah karajo. Ya kan? Amin. Jadi karyawan tetap sudah bisa hendaknya kita angkat. Nabi Su'aib ko mah tu sagalo. Acek Nabi Su'aib sambia manakuik, sadang inyo nan karajo ndak ado manuntuik. Iko ananda lo nan manuntuik. Ananda kanai ati ka inyo, yo, cek. Nyo itu ndak Nabi Su'aib, merah muko anak lari ka dapua. Baitu se nyo di dapua. Nyo turuik dek Nabi Su'aib, pacikan bahu anak tu. "Nak, sabar ya, Nak. Ambo mauji si Musa tu, Mak. Indak sakadar ka jadi pagawai nyo ambo angkek doh, Nak. Bab itu, inyo kaliatan memang kata engkau itu nyo jujur, nyo kawi. Ambo sadang mauji nyo. Untuk suamimu akan saya ambil, Nak." Walau itu sakecek anak Nabi Su'aib tu. Jadi kalau ado anak ibu ka dipalakian baitu nyo tu tando amuah nyo tu. Ya kan? Tapi kalau manangih nyo tando indak. Jadi, anak Nabi Musa tu memang lah, anak Nabi Su'aib tu lah kanai ati ka Nabi Musa. Baisuak lansuang nyo sampai dek Nabi Su'aib. Ah, kato Nabi Su'aib, qala Musa, berkata Nabi Su'aib, "Ya Musa, inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj." Saya bermaksud mengambilmu jadi menantu, menikahkan anakku dengan engkau. Takajuik Nabi Musa, lansuang nyo bapantun. Lai dapek di ibu pantunnyo? Di den ndak lo dapek. Tapi kok jo bahaso Minang lai. Ah, kecek Nabi Musa, Sungai Janiah kumpulan ikan, di bawah bukik nan batanjua, anak apak ganiah ambo marikan, indak ka mungkin campua baua. Manikah tu barek, Pak, tangguang jawab barek. Jo a ka ambo biayai, ya kan? Untuk uang pernikahan saya, mahar ya, mas kawin ya, ndak ado dek ambo doh, Pak. Engkau mau ndak dengan anak saya? Masalah mas kawin tu ado solusi. Boleh engkau cicil. Nah, iko pelajaran lai, Bapak. Kalau ado calon minantu Bapak bansaik, ndak ado dinyo pambayia mahar hari itu doh. Buliah bautang. Itu rancak, tapi nan bautang bayia. Jan nasi lamak di bawah jambatan, mautang lamak mambayia anggan. Iya kan? Tu. Kato Nabi Musa, "Kok bautang na, Pak, jo a ka ambo cicil, ambo ndak bapitih. Tapi engkau amuah." Iya kan? Nabi Musa senyum sajo. "Ado aka ciek lai, kalau engkau amuah juo, ah, tu. An ta'jurani samaniya hijaj, gubaloan kambiang ambo salapan kali rayo haji." Kalau apak Nabi Musa, bah. Kalau ambo Nabi Musa, ndak nikah jo anak apak, ndak enti je. Ya kan? 8 tahun ka gubalo kambiang. Iko lah 10 tahun karajo, ndak apak gaji tu je. Tambah lah 8 tahun lai je. Ndak nikah jo anak apak, ndak enti je. Tapi Nabi Musa ko iko urang. Ya kan? Nyo bapantun sakali lai. Ah, katonyo, "Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang." Pandai bana Apak manembak. Manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, Pak. Goncang di dalam tu rasonyo. Ambo amuah, Pak. Rupo lah kanai ati lo nyo kan. Nabi Su'aib tu rancak. Ko bara ka banyak padusi ko, ndak ado sarancak itu. Minum teh talua den ciek lu deh. Kurang kalau nyo kicuah tu. Lah manikah Nabi Musa jo anak Nabi Su'aib tu, lah hamil. Nyo lah hamil tu, lah sapo sinan nyo tu? Tahu lah. Ya kan? Ibu dan bapak, ketika istrinya hamil, apa katanya kepada Nabi Su'aib? "Pak, ambo dek buron Fir'aun, kini dek lah lamo siko ko lah agak aman. Ambo perkenalkan istri ambo jo amak ambo yo, Pak. Buliah ndak ambo bawo inyo?" "Ndak ada halangan lagi, Nabi Musa. Kamu kan sudah punya SIM, surat izin menikah. Bawolah istri tu." Nan tak buliah mambawo anak gadih urang nan alun dinikahi. Itu haram. Bawolah. Lah dapek izin di mantuo ko tu lah gadang Nabi Musa. Cuma nyo baputa-puta se di rumah tu, baa ka pai, pitih ndak ado. Tagalak Nabi Su'aib ko mancaliak. Ya kan? Pai Nabi Su'aib ko masuak dalam biliak. Nyo kalua pitih sakaruang bajaik. Kacang goreng kalau dijua urang, buek kacang tanah. Kan ndak bakabek ujuang karuang tu doh kan? Data tu, asal. Iko gaji kau salamo 18 taun. Iyo, ambo ungguan. Iya kan, ambo mauji engkau, ternyata kamu sabar, kamu sabar. Kamari se mancaliak, buek jadi caliak jo aia tu. Iya kan? Nah, kamari se mancaliak. Ah, ini gajimu selama 18 tahun. Ado ndak mintuo di siko nan sarupo itu ka minantu? Awak ka pai nyo agiah pitih sakaruang. Iya kan? Walaupun itu gaji awak. Ha, itu nyo korupsi se dulu kan bisa se tu. Kabanyakan awak sabagai mintuo ko, mudah-mudahan di siko ndak ado. Kalau kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan dibilih je. Masuaklah Nabi Su'aib ko ka dalam biliak je lai. Nyo bawo lo satangah karuang lai. Ko a ko, Yah? Iko bonus karajinan. Bawolah, cek. Jadi, tangah duo karuang Nabi Musa ko mambawo pitih, alah ado ATM tiko tu. Apa caro mambawonyo? Ah, itu ndak ado lo katarangannyo dalam Quran. Nan jaleh pitihnyo lah banyak. Ada. Ya, ndak ado siko dah. Jadi, bininyo kan lah hamil tadi. Alah saparo jalan, bangkak kaki bininyo tu. Kan acok urang hamil kalau lah bangkak tu ka baranak lai. Bang, kau tahu, Ustaz? Ya, den babini lalu. Ya kan? Sambok kaki tu. Ah, baju lah baju lapang sajo pakai tu lah, itu sajo jalan tu. Tu lah kau nak. Dah. Jauah kampuang Uda ko mah, Da. Babaliak se lah awak, pulang baliak. Ndak talok dek ambo bajalan doh, kato bininyo tadi. Ya kan? Ah, kato Nabi Musa, kalau lah saparo ko jalan tatampuah, babaliak lo awak, baliak samo jauahnyo. Kok kareh ati Uda mambawo ambo, gendonglah ambo, cek. Kutiko tu alun ado Gojek, alun ado Grab, alun ado taksi. Anyo gendong dek Nabi Musa. Kalau anak mintak gendong tu lah biaso, Pak. Ko bini manganduang. Apak lah mancubo manggendong bini manganduang? Ah, itu nan nyo cubo Nabi Musa. Sadangnyo bagendong tu, nampak api di ateh bukik dinyo. Sarupo Bukik Tui tu ado siko nampak tu kan? Ah, nampak api. Da, dingin ari Da. Kito buek unggun Da, ambiaklah api tu, cek. Cuy, tu bana urang manganduang ko lengehnyo. Kalau bini ambo lo mintak bacang mudonyo tangah malam tu. Ya kan? Itu kalau nyo ka manganduang. Kama ka dicari yang bacang mudo malam tu? Ya kan? Ah, kato Nabi Musa ka bininyo, kutiko bininyo tadi ingin maambiak api untuak mambuek unggun. Nah, ya kan? "Idh ra'a naran faqala li ahlihi." Setelah jelas dilihat oleh matanya bahwa itu api, ya kan? Berkata dia kepada keluarganya, faqala li ahlihi, ka bininyo, li ahlihim kutsu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas au ajidu 'alan nari huda. Ambo ambiak tatap duduak siko, baiko, tabawo api tu di ambo ka bawah. Kalau ndak, ambo dapek petunjuak dari Allah sinan. Rupolah baratak atinyo. Saat itulah nanti dia dilantik jadi rasul. Ya kan? Kaum muslimin, tibo dakek api tu, kalua suaro. Atau mangko Nabi Musa ko namonyo Kalamullah. Jadi, nyo dapek wahyu ndak malalui Jibril. Itulah keistimewaan Nabi Musa. Langsung Allah mangecek ka nyo. Tatkala sampai Nabi Musa di kaki Bukit Tursina, di lembah tua itu, ya kan? Dia dapat seruan dari Allah, "Ya Musa, wahai Musa, inni ana Rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fakhla' na'laika, buka sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, ini tempat suci, ndak buliah tarompa dibawa ke dalam." Ah, itu sababnyo mangko dibuekan tampek tarompa sinan. Indak buliah dibawa kok kareh juo ati mambawa, bawa plastik ciek. Masuakan ka dalam. Iya kan, kapik jo katiak sambil duduak tu, ah. Ha. Iya kan? Iya kan? "Wa ana akhtartuka," sabanyak ko urang kini Musa, engkau yang akan saya pilih jadi rasul. "Fastami' lima yuha." Dengarkanlah wahyu saya. Saya hentikan tiba di sini. Untuk jadi rasul tu ditempa dek Allah lu kesabarannyo kan. Yo sabar Nabi Musa tu. Sabar. 18 tahun ndak dibayia-bayia gaji, ndak ado nyo demo tu. Ndak ado manggang kantua DPR. Kan? Itu bapak-bapak. Itu kan salah karajo tu. Tapi ambo yakin tu ndak mahasiswa. Itu penyusup. Ya kan? Mambaka kantua DPR di Makassar tu, Sulawesi ya. Ya kan? Apa kata Allah kepada Nabi Musa lagi? "Fastami' lima yuha," dangan wahyu nan ka ambo sampaikan ko. Apa itu? "Innani anallah," sesungguhnya saya ini Allah. "La ilaha illa ana," ndak ada Tuhan selain saya. "Fa'budni," sembahlah saya. "Wa aqimis salah li zikri," dirikan salat untuk mengingat aku. Nah, siko bisa banyak kaji ko, Pak. Banyak kito, Pak, dalam salat, kan ado urang nan zikir basamo, mandoa sampai akhir, kan. Pangikut di balakang. Panjang zikir sudah salat tu, dek imam tu daripado salat. Nah, paradigma ini akan kita ubah, Pak. Zikir yang puncak itu bukan di luar salat, tapi di dalam. Ini alasannya. "Fa'budni wa aqimis salah li zikri." Dirikanlah salat untuk zikir kepadaku. Ha, kabanyakan ambo caliak, Pak, urang zikir-zikir basamo tu, ah. Iya kan? Ha, kan bakarehan mah. Subhanallah, subhanallah. Labiah panjang itu daripado salat ampek rakaat. Padahal dalam salat itu yang puncak zikir. Iya kan? Nah, puncak zikir itu dalam salat. Di dalam salat itu ada doa yang sangat baik, delapan potong. Itu kita harus khusyuk membacanya, semuanya untuk kita. Apa itu? "Rabbighfirli," ampunkan ambo, ya Allah. Satiok ari sia nan tak badoso. Ambo tadi di Bandara Soekarno-Hatta badoso se lai. Ah, tu. Di bandara ko, Bu, labiah murah mancaliak pao urang padusi dari pao ayam kampuang. Ambo ndak sangajo mancaliak, tu inyo nan basarawa itu. Bedanyo sarawa pendek padusi di bandara tu, jo celana dalam ibu-ibu, bahannyo agak taba, bantuaknyo pas bantuak leang-leang maco tu. Ah, itu sarawa nan nyo pakai. Nyo naiak apo? Eskalator, awak di bawah tu. Kecek Ustaz Das'ad Latif, ndak dilihat barang bagus. Dilihat berdosa. Karano inyo. Ayam kampuang kalau ka dicaliak pahonyo, diumpan jo milukuik baru tu ah. Kalau dikaja se nyo lari. Kalau ayam ras nyo sajak kalua dari talua dalam karanjang se sampai kanai dabiah, ndak pernah olahraga. Kalau ayam kampuang olahraga, tungku dagiangnyo tu padek. Ya kan? Abih ko diresek se dadonyo tu lah. Mandabiah ayam kampuang lai bisa sarupo ayam ras. Harus tukang pacik je. Bismillah, Allahu Akbar. Baduo mandabiahnyo, basusun kapaknyo jo kakinyo tu. Bapacik mariahnyo ko. Ah, baru badabiah. Alah bisa diliek pahonyo? Lai bisa dikuliki sarupo ayam ras? Diabuih dulu. Baru dicabuik bulunyo. Ah, baru dirateh jo pisau karter, baru nampak pahonyo. Kalau paho urang padusi di bandara, awak tingga itu sajo. Iya kan? Banyak tu, banyak. Ya. Kaum muslimin, namonyo urang basarawa pendek, kadang-kadang ndak sadarnyo. Nyo duduak di kursi ruang tunggu tu, ndak nyo palimpikan kakinyo. Iya kan? Ha, begitu orang sekarang yang tidak takut dengan Allah itu. Semakin banyak laki-laki menonton aurat padusi karena dibukakannyo, semakin balungguak doso padusi tadi. Labiah-labiah kalau lah masuk ke media sosial, di-share urang ilia mudiak. Kan banyak urang caliak tu. Iya kan? Ah, batumpuak doso ka inyo. Jadi, kalian nan tak dapek laki jo mancubo-cubo lo mancari laki dalam HP tu ndak? Iya kan? Kan banyak urang carito kini, "Saya janda beranak satu." Iya kan? Ha, banyak. Jan, tu mamamerkan diri awak namonyo tu, ndak punya harga diri. Iya kan? Kalau lapek, awak buek lapek pisang pakai sipuluik. Sabalun dibukak kulik daunnyo tu, lai tahu awak? Lapek Perancih ko, lapek pisang ko, lapek sipuluik, lai tahu awak? Eh, ndak lah dibukak bungkuihnyo baru tahu awak. Kini urang babaju banyak mode nagosari, batungkuih jo plastik se. Dari jauah lah nampak tu dah, ko nagosari macam. Ya kan? Bab itu, bungkuihnyo plastik. Jaleh sudah wak, a nan di dalam. Ya kan? Ah, anak-anak ambo, gadih-gadih ambo, anak-anak gadih ambo, cucu ambo, jangan kalian memamerkan aurat kecuali kepada suamimu nanti. Malah kepada suami itu harus ditawarkan, "Dah, awak lah sudah salat Isya, lalok awak lai." Tu disemprot badan jo parfum. Ndak pai baralek kalian pakai parfum nan padusi ko doh. Ka lalok. Kalau pai baralek baparfum, tagaduah laki-laki banyak ko di baun kalian. Bitu-bitu sakeceknyo. Ha, tu jakunnyo bitu. Sebab perempuan itu tubuhnya itu menarik bagi laki-laki. Ya kan? Jadi pakailah parfum ka lalok. Ditawarkan ke suami awak, "Dah, kalau sudah salat Isya, lalok awak lai." Ya kan? Ah, laki-laki bitu lo, jan pai jo kalian main domino sudah Isya tu, lalok jo bini lai. Ambo ndak ado bini lai jo, sia ka lalok tu. Tapi kami jo Pak Abbas ko sini acok lalok di hotel. Acok lalok di, aku ka pai ka Muaro Bungo lo lai, sudah tu ka Lampuang lo lai. Kalau babini ambo susah jo, tu tingga panjang lai nyo. Biasolah lai, sabab awak lah gaek jo. Ya kan? Bu, taruih. Jadi, salat itu puncaknya, zikirnya di Di salat. Ambo ndak malarang apak mandoa basamo, batahlil tu. Tapi ambo paratian imam nan co itu tu kutiko salat nyo capek. Kutiko salat capek. Kalau lah sambayang Isya kan ampek rakaat, kan di kutiko sir tu nyo nan capek nah. Iyyaka na'budu ambo baru nyo lah rukuk. Allahu Akbar. Tapi tibo zikir nyo lamo, tibo zikir sudah salat. Iya kan? Sedangkan puncak zikir dalam, jadi salat ini yang akan kita lamakan. Itu nan ka dikhusyukan. Mandoa, astagfirullah, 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 Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pailah leh. Sebab yang namanya makmum tidak terkait dengan imam setelah assalamualaikum. Ndak diikuik imam tu sudah awak salat lai. Iya kan? Ndak badoso awak dah. Iya kan? Ha. Kalau diikuik ndak baa juo, cuma nan mambaoan salat ko, jan sampai pendek salat dari doa sesudah salat. Wajburni, itu nan katigo kan? Apa itu wajburni? Tutup aib saya, ya Allah. Siapa yang tidak punya aib di dunia ini? Ya kan? Sudah tu alai. Warzuqni. Beri saya rezeki, ya Allah. Ya kan? Sudah itu apa lagi? Wahdini. Beri saya petunjuk. Wa'afini, sehatkan saya, ya Allah. Nan paliang tinggi rezeki, nan paliang gadang rezeki, ya ke? Sehat. Ambo kalau ndak sehat ko, Bu, ndak talok ko doh. Ndak talok samo dek ko kini ko jo umua 73, dek sehat. Caliaklah dek Bu, urang umua 73 nan panyakitan tu. Lah rokoh muko ko lah bantuak taruang bawok dah. Iyo. Itu. Iya kan? Ha. Jadi kesehatan yang paling nomor, wa'fu anni. Alai bisa takaja-kaja mambaco itu tu. Wajar se lalu, indak capek bana, indak lambek bana. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lai bisa capek tu pelaksanaannyo? Ndak. Ado urang salat cocotok ayam se, a ko lah nan nyo baco. Iya kan? Ha. Diturunkan Allah kepada Nabi Musa tadi, itu. Nah, tu nan kaduo pakaro salat lai. Buliah ambo batanyo, ado ndak urang Tabek Gadang Gantiang ko nan baagamo Buddha? Nan baagamo Hindu? Nan baagamo Kristen Ortodok? Urang Islam ndak sambayang? Iko problem ciek lai di nagari awak yang katanya sekarang 87% orang Islam. Dari data yang dihitung orang, yang 87% itu hanya 21% orang yang salat. Dan yang salat tu ado nan capek-capek, ado nan kusuak. Nan 20% tu ndak sadonyo salatnyo samo tu. Ya kan? Ah, berapa banyaknya orang yang tidak patuh kepada Allah. Orang yang tidak salat ini bagaimana? Nerakanya neraka sakar, dosanya lebih besar meninggalkan salat daripada berzina. Bazina awak jo urang padusi laki ko, Pak, gadang doso maninggaan salat lai daripado zina. Ah, jadi sampai manyampai lah awak ko ka anak bujang, ka anak gadih, ka suami nan alun salat juo. Iya kan? Tapi manyampainyo yo tuntas. Ado lo sabagian ibu-ibu ndak tuntas. Ah, ceknyo dah. Anak awak kan ado padusi, ciek. Ambo acok maikuti majelis taklim di Musajik Jihad Kota Padang Panjang. Kecek buya-buya, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak awak ciek padusinyo dah, si Buyuang sinan, si Upiak sinan, ndak buliah uda manikahan, dek uda ndak salat. Salat lah lai yo dah, lah sudah bekonyo nikah kok baranti, uda baranti lo lah baliak. Atau ndak tuntas namonyo tu. Iya kan? Ambo, ibu-ibu yang terhormat, anak ambo kan ado Jakarta, patang lai singgah sinan. Tu ambo ingek jo doa taruih, jo apo, jo WA. Nak, jan lalai salat, alah salat, nak. Kalau dunia kini asa ado apo? Asa ado paket, awak bisa mangecek jo dima si anak. Jan dilupoan si anak. Tapi jo anak, apaknyo, mandehnyo tu terkait sampai hari kiamat. Kalau kita anak ndak kita perhatikan masalah salatnya ini, salah satu amal yang tidak putus bagi kita kalau sudah mati adalah doa anak yang saleh. Kiro-kiro anak ndak saleh, indak sambayang, lai mungkin nyo mandoa awak? Indak. Banyak nan tatingga kalau ndak salat tu. Partamo, iyyaka na'budu, penyerahan diri ndak ado. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pabilo urang ndak salat baco itu, pabilo urang ndak salat baco ihdinas siratal, pabilo nyo baco itu kalau ndak salat? Salat itu komunikasi langsung dengan Allah. Rukun Islam limo, ya kan? Awak bansaik sampai mati ndak pai haji doh, bisa ampek Islam? Bisa, ya kan? Bazakat ndak bisa, karano pitih ndak ado sampai, ndak pernah bazakat, bisa tigo ko? Bisa. Kemudian awak lah gaek, ndak talok puaso lai, nyo bayian dek anak pidiah. Lai bisa? Bisa. Tapi kalau sahadat jo salat nan tak ado lai, lapeh ndak galeh ko? Lapeh ka bawah. Jadi, orang yang tidak salat, kalau diilustrasikan saya memegang ini tadi, orang yang tidak salat, tepat sekali Nabi mengatakan, siapa? Orang yang meruntuh jatuh. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sia nan mandirian salat, mandirian agamo. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sia nan maninggaan salat, berarti dinyo maruntuah. Kalau anak sekolah, ado salat semester kan namonyo. Kalau ka salat, panjang doanyo tu, sapanjang tali baruak Piaman. Matematik ko ringan, ya Allah, nan barek fisika ko, ya Allah. Tolonglah hamba-Mu yang lemah ini. Karena dia berdoa dan rajin, akhirnya dia dapat nilai yang cantik, bagus. Pelicin, nyo lipek, nyo antang ka dakek lamari. Tibo sinan nyo berpuisi. Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya berpisah. Yang berlalu, biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal, makanah. Selamat jumpa semester yang kedua. Itu nyo karate kalian dek malaikat nanti kalau itu salat. Mempermainkan Allah. Nah, ado lo padusi mampapanjang maso haidnyo, dek maleh salat. Ndak salat, nyo kalua jo baru dah aja. Alun bisa mandi lai. Itu berdosa lagi. Kita masing-masing ini memang beda. Darah yang keluar itu kapan stopnya beda-beda. Tapi masing-masing awak tu lah tahu. Dek lah itu sakarajo tiok bulan. Iya kan? Jan dipapanjang. Nan biaso 5 hari nyo, dibuek 8 hari. Dek maindahan salat. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu. Payah. Minum teh talua aja lah deh. Nyo lai indak manih bana, tambah aja ko. Lah. Bu, ado ciek lai contoh yo. Kali ndak mangantuak nah? Batanyo ambo ciek lai buliah? Ado ndak ibu jo apak nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Lah senior se. Nikah lah lamo se. Kalau ado, baru ya, buliah pulang. Kok ndak ambo ka latiah dari Jakarta ko. Ba mangko ambo izinkan urang baru nikah tadi pagi pulang. An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo, kecek Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sia nan maalang-alangi urang sudah nikah, itu ndak golongan ambo. Inyo manyangko tadi ustaz ko lai ka capek tibo. Pi dek pasawat delay, tibo pukua 10. Inyo lah nak pulang dek baru nikah, tapi malu. Ha, kini ambo agiah wakatu, buliah pulang. Nama nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado, ado? Sia nan pulang beko sabalun ambo salasai mangaji, kito sorak itu ado baduo. Kito sorak i baru ni mangaji, alun sudah, lainyo lah lari. Pai buang aia ndak, Pak? Ya kan? Pai buang aia ndak, Pak? Bu! Kini awak ka pai baralek diundang urang. Ya kan? Kan pai baralek ko kini kan banyak urang ndak lo manarimo kado lai. Amplop, kan itu. Jolong-jolong dirubah dari kado ka amplop ko, ado lo di surek undangan tu. Ya kan? Ndak usah memberikan cendera mata. Ah, kutiko tu timbul lo pameo dek urang nan pai baralek, mambali nasi istilahnyo lai. Kama kini pai mambali nasi? Ha, sinan ado urang maundang mambali nasi, ya. Oh, kamari se mancaliak je, Mak. Ah, heran ibu mancaliak maliang-maliang tu. Kamari se mancaliak. Lah, awak ndak bisa pai baralek doh. Buliah ndak dikirimkan amplop tadi ka kawan nan ka pai? Tolong sampaian salam ambo, ambo ndak bisa jadi pai. Iya kan? Iko buah tangan dari ambo. Bisa ndak? Bisa. Iya kan? Ibu-ibu sudah pergi dengan bapak-bapak haji, lah haji. Kemudian ibu mandaftar baliak. Diniakan untuak urang gaek. Urang gaek ko dulu dek anaknyo banyak, tamasuak awak. Dek awak bi sakolah, kuliah, ndak bisa naiak haji, nyo lah maningga. Awak dapek rasaki, lah pai naiak haji sakali. Mandaftar ciek lai, kalua lo nomor. Diniatkan badal haji untuk ibu kita. Boleh ndak? Boleh. Ibu pergi umrah sunat, ya kan? Jo Bonita, ado kantua Bonita siko di muko rumah sakik umum. Atau ado foto Ustaz Ristawardi sinan tu. Ya kan? Ha, kalau mau berangkat bareng dengan Ustaz Ristawardi, ha, mandaftar lah bisuak sakali. Ado paket, ya kan, hotel bintang limo, arago kaki limo. Ya kan? Ha, caliak bisuak ka sinan. Dakek rumah sakik Ibnu Sina, sabalah kamari. Ha. Jadi, ambo lah tigo kali pai jo inyo tu. Nyo disambian jo iko saketek mah. Bu! Ah, kecek ibu, "Ya Allah, terimalah haji saya yang kedua ini, membadalkan haji ibu saya." Boleh ndak? Boleh. Orang tua ibu ndak talok puaso sarupo tadi, pambayia pidiah ndak ado lo dinyo. Ibu mambayian, buliah ndak? Buliah. Ibu sasudah karajo panek, lah takampai salalok di kurisi tamu magrib, sudah magrib. Ah, kecek ibu ka uda, "Da, gantian awak salat Isya ko yo." Lai buliah? Jadi salat tu ndak bisa urang lain manggantian. Itulah komunikasi langsung dengan Allah. Ya kan? Ketika Nabi diundang oleh Allah Isra Mi'rajkan, begitu beliau lihat kebesaran Allah, beliau bersimpuh. Apa kata Nabi ketika bersimpuh itu? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul." Sadonyo nan dikecek Nabi itu tu mamuji Allah sajo tu. Karena beliau melihat kebesaran Allah di sajak langik pertamo sampai langik beliau diizinkan melihat sorga ketika itu. Beliau diizinkan melihat neraka. Ketika melihat neraka ini, Nabi menangis. Kenapa? Isinyo banyak urang padusi. Mudah-mudahan ndak urang Tabek Panjang, Tabek Gadang. Ya kan? Ah, itu lain lo urainyo nanti, yo. Kito tingga situ lo. Jan cameh lo, Ibu. Ibu lah ambo doa masuak sarugo, tapi jan kurang aja nyo. Itu sajonyo. Asa kurang aja, ndak jadi masuak sarugo. Sia nan kurang aja tu, urang pambukak aurat. Lah itu sakecek mato laki-laki caliak. Ya kan? Padusi nan kurang aja tu nan pambukak aurat. Sabab itu sumber dosa bagi laki-laki. Jadi, ndak bisa digantian salat. Karena masing-masing kita itu berhubungan dengan Allah. Kalau salat diparantian, putus hubungan dengan Allah. Teh talua nan maagiah Allah, teh talua pinang Allah, teh talua tapai Allah. Cancang jo rabuang, sate Mak Syukur, dari ma asalnyo? Dari Allah. Awak santiang mancari pitih, nan maagiah tanago sia? Awak sehat, mangko lai bisa pai, nan maagiah sehat sia? Allah. Semuanya Allah. Dilupakan berkomunikasi dengan Allah. Jadi, awak namonyo tu, semua fasilitas Allah kita pakai. Nak babini, nyo agiah dek Allah bini. Nak balaki, nyo agiah laki. Bu, ba mangko nyinyia ustaz manyampaikan itu? Karano salat tu lah nan manyampaikan sagalo amal nan lain. Haji ditolak, zakat ditolak, infak ditolak, puasa ditolak, kalau orangnya tidak salat. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Mula-mula amal nanti yang diperiksa setelah kita keluar dari kubur, berkumpul di hari kiamat, as-salah. Iza saluha, fasaluha sairu amali. Kalau salat tu ditarimo, ditarimo amal nan lain. Kalau ditulak, ditulak amal nan lain. Kadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Ah, namonyo tu. Begitulah kalau kita tidak sah, sampai manyampaian awak yo, Bu, kana lalai-lalai salat yo. Barakali awak mambaco ihdinas siratal mustaqim tu, salat wajib salalu, 17 rakaat, barakali awak mambaco Fatihah. Barakali mambaco Rabbighfirli. Barakali mambaco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Orang ndak salat, kapan baca itu? Bahayanya lagi, orang yang tidak salat itu golongan orang munafik. Kenapa? Nyo mangicuah dirinyo. Nyo Islam, tapi ndak salat. Kan mangicuah diri. Lain di lua, lain di dalam. Urang munafik tu lai tahu ibu ciri-cirinyo. Kalau di Nabi tigo sajo cirinyo. Iza haddasa kazaba. Kalau ngecek duto sajo. Wa iza wa'ada akhlafa. Kalau bajanji mu. Di ma latak mukianyo urang ndak salat ka bajanji? Kutiko angok ka ditiupkan dek Allah ka dalam badannyo, seluruh kita ini, kata Nabi, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah." Ikatan janji kita dengan Allah ketika roh akan ditiupkan, mendirikan salat. Tu kama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa tidak Aku jadikan manusia dan jin itu kecuali menyembah Aku. Ya kan? Ah, itu ikatan janji. Setelah kita lahir ke dunia, lah dewasa, faman tarakaha, salat ko kito tinggaan, faqad kafara, maka kafirlah orangnya. Nah, kalau di Minang, ciri-ciri urang munafik tu, selain dari maninggaan salat, panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, mamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik, ndak kalubuak mato kuciang nyo manciang tu, ka dalam balango. Iya kan? Ha. Siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Lai ado jo di nagari awak ko tibarau? Di ma lataknyo? Di ateh-ateh banda, gadang dari pimpiang. Iya kan? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, iyo kan? Baduto iyo, sambayang indak. Atau ado ndak urang baduto di tabek gadang ko? Indak, alhamdulillah. Allahu alam. Ambo ndak picayo indak tu. Nah, ini berbahaya jadi orang munafik. Jadi ingat, mengingatkanlah kita masalah salat ini, ibu bapak. Itulah ibadah yang tidak bisa digantikan, walau yang akan menggantikan tu suami ibu, istri bapak ndak bisa menggantikan bapak salat. Karena dia hubungan dengan Allah. Pahalonyo istimewa, dosonyo istimewa. Urang nan salat nan diterimo Allah tu, Pak, maniti sirat tu nanti bantuak kudo lari kancang tu. Maniti siratal mustaqim, di bawahnyo kan narako tu. Ah, bantuak kudo lari kancang tu. Kalau Nabi tu bantuak kilat. Kalau Nabi, sahabat-sahabatnyo, urang saleh tu, bantuak kileknyo maniti sirat tu. Ciu. Orang yang khusyuk salat, yang salat betul diterima Allah, bantuak kudo lari kancang. Nama nan indak salat, marogoh-rogoh maniti tu, lansuang masuak ka narako, ka Sijunjuang ratok tu tibo di dalam. Ya kan? Lai tahu Sijunjuang? Jauah ndak dari siko? Jauah, lebih-lebih kalau jalan kaki. Bapak-bapak, kaum muslimin, kajian kita lah 11.30. Sakali ko ambo nan 11.30 ko siang. Kan? Itu dek pesawat delay. Alhamdulillah, nyo agiah kesehatan. Lai buliah minta tolong ka ibu-ibu? Ndak mancari bini doh. Mandoa ambo supayo sehat. Ya kan? Ado kami jo Pak Abbas ko nan agak jauah ka diundang urang wirid, kok lai jadi. Kok izin Allah. Wirid dari jauah lah malalui Zoom. Ambo pakai laptop, urang nonton tu jo HP-nyo sorang-sorang. Di ma urang nan mandanga tu, Ustaz? Di Japang. Urang Minang nan di Japang. Katonyo, di tahun iko juo, kami ka diundang ka Japang. Ah, kini ambo lah baraja bahaso Japang tu untuak di imigrasi se. Dijawek jo bahaso Japang, keceknyo kan sanang jo atinyo tu. Mancaliak paspor awak tu, ado nan agak lain. Tu batanyonyo, "Apak urang ma ko?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo namo lai. Jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Japang sakarek lu. Ditambah jo bahaso Inggris. "What's your name?" Kan itu, sia namo, kan itu. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek Ameh. Golden Stick. Doaan se ambo sehat, di. Ya Allah. Masuaklah jamaah nan datang malam kini ko ka sarugo, ya Allah. Bagi dia yang masih pasangan suami istri, yang muda dan yang tua, belum lagi meninggal pasangannya, berilah dia rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, jadikanlah seluruh anak keturunannya menjadi anak saleh salehah. Jadikanlah cucu-cucu buyutnya, ya Allah, menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk Islam, bangsa, dan negara kami. Dan jauhkanlah kami semuanya, ya Allah, termasuk saya dan seluruh jamaah ini, dari penyakit-penyakit yang berbahaya. Beri kami kesehatan untuk selalu taat beribadah, ya Allah. Ya Allah, kalau hari sudah jam 3.30 pagi, bangunkan kami untuk salat tahajud, ya Allah. Jangan kami sampai tertidur menjelang matahari terbit. Ya Allah, Engkau yang berkuasa, Engkau yang bijaksana, Engkau yang pengasih, Engkau yang penyayang. Kasihilah kami semua dengan menghindarkan kami dari api neraka dan mengumpulkan kami beserta nabi-nabi di dalam sorga-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamacik batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, dek capek kaki tangan ambo. Ambo mohon dimaafkan dek Pak Pangurus, jamaah, Pak Lurah, Pak RW, Pak RT. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu dan bapak-bapak nan lalok mandanga kaji lah ambo maafkan. Ya kan? Mudah. Ndak ado deh, ndak, ndak. Ambo nan salah caliak mungkin. Ya kan? Nah, mudah-mudahan sajo dibari jo pahalo dek Allah urang nan lalok. Ibu dek mambalakang ka sinan, dek ambo urang di lakang tu nampak. Nan ma nan lalok. Lain ndak baa lalok mandanga kaji, ndak baa doh. Cuma ado kalamahannyo. Ah, kalamahannyo. Dahulu kutiko alun ado Rexona jo Nivea. Urang mudik. Kapu siriah alai. Taweh alai. Turisi. Tigo. Turisi, taweh, kapua siriah. Inyo lalok. Kutiko urang manarang ubek tu, tibo rumah tanyo di bininyo, "A ubek dada?" je. "Kapua siriah, taweh, tarasi," je. Ha. Ah, tarasi ko nyo ramu dek bininyo. Tu tambah busuak kato yo. Ai, itu kalamahannyo kalau lalok mandanga kaji. Samo jo urang salah maubek katiak, Bu. Tapi lah ambo maafkan. Mudah-mudahan masuak sarugo juo. Karano, inyo basangajo datang ke, siapa yang bersengaja datang ke majelis ilmu, sabar menunggu, walaupun hari hujan, akan saya permudah untuknya jalan ke surga. Amin. Mudah-mudahan masuk surga. Amin. Kalau dia maaf buat tadi tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Tapi kalau ado nan ka bafoto jo ustaz, buliah jo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.